Maping-it nga sirak, damo nga trabahoon ngan balhas, ini in pira la ha mga hinungdahan hiton pagkakamay-ada BO ukon body odor. Kaudgan ha mga kalalakin-an, kilikili o armpit daw iton sukot nga balhason ha ira, labi na kon sugad hini nga panahon nga duro kaping-it iton sirak. Kasi ngayong tag-init, siyempre, katulad ngayon, halos karamihan naman sa mga lalaki, mga kilikili yung armpit yung pinagpapawisan. Nagpapawisan, Oo, anong part? Mostly, kilikili. Oo, tapos? Tsaka, ano, sa lieg. Ini naman hi Ryan, tungod nga dancer man gud hiya, halos bug-os niya nga lawas daw in ginbabalhas, labi na kon sige iton pagsinayaw. Part of my body, halos lahat. Halos lahat kasi. Kasi all of our parts of the body gamit sa sasayaw. An body odor man gud, mga kaugop, in baho nga nagtitikang ha balhas, nga kaudgan tikang ha balhas sa kilikili, tiil, ngan iba pa nga parte hiton aton lawas. Makuri man ini iwasan, kinahanglanon la liwat naton hunahunaon nga an balhas in importante liwat ha aton lawas para mag-function hin maupay. Nakakabulig ini para mamintinar iton temperatura han aton lawas, para ma-hydrate an aton panit, ma-balance an aton body fluids, ngan para gihapon matanggal an mga unwanted toxins ha aton lawas. Pero tipaunanho ba makakaiwas o paano ba maiwasan iton body odor? Ha amon pamamakiana, adi an amon mga nakalap nga mga kabatunan tikang ha amon mga ginpakianhan. Hi Ryan ngan Dash, tungod nga mga dancer man gud hira, ngan halos bug-os nira nga lawas adton ginbabalhas, deodorant ngan pahamot an ira gingagamit para makaiwas sa BO. Siyempre, nagwa-wash up ako, tapos nagpapabango din. Tapos naglalagay ng deodorant. Of course, taking a bath daily. Tapos, for me, I rather use tawas kasi mas nakakatanggal siya ng body odor. Then, in case lang na, for example, after sasayaw, tapos nangangamoy ka, nagdadala na lang ako ng extra na deodorant or extra t-shirts and towel. Hi Joshua naman, sikreto daw niya pirmi la hiya nagdadara hin panyo para ha oras nga babalhason hiya, may-ada niya panmahid nga magagamit. Deodorant rin. Tsaka dala ka ng panyo para pampunas ng ano, pampunas ng pawis. Yun lang. Ini naman hi Jello, para diri daw nakaka-turn off ha mga kababayin-an, deodorant ngan pahamot la iton iya gingagamit, ngan gingagamitan daw niya hin maupay nga pag-atiman ha lawas, agod diri magkaada hin body odor. Avoid, ano, body odor. Body odor. Siyempre, nakakahiya naman sa mga kapag may kausap na babae, kailangan nagdo-deodorant kami. Deodorant. Tsaka pabango na rin para iwas baho ba. Nakakahiya sa mga babae. Pero maaram ba kamo, mga kaugop, simple man la talaga iton pag-iwas ha body odor. Proper hygiene, ngan maupay nga pag-atender ha kalugaringon agod makaiwas ha mga sugad hini nga problema. Sarah May Archaga, PRTV, Tacloban.